Дӕ райсом хорз, Ирыстон! Уӕ райсом хорз ӕмӕ уыл алы райсом дӕр зӕрдӕрухсӕй цӕуӕт! Гриобон цыдӕр уӕлдай хъӕлдзӕгӕй дзурыс нӕ телекӕсджытимӕ. Цы хабар у? Бакӕсӕм, ӕтынӕй зӕгъдзынӕн. Хорз, бакӕсӕм ӕм. Вдох глубокий, руки шире, не спешите, три-четыре. Бодрость духа, грация и пластика. Общеукрепляющая, утром отрезвляющая, если жив, пока еще гимнастика. Общеукрепляющая, утром ободряющая, если жив, пока еще гимнастика. Сегодняшний наш блог будет посвящен мышцам кора. Это комплекс мышц, который включает в себя мышцы спины, живота, ног. Это все те мышцы, которые позволяют нам поддерживать организм в подтянутом состоянии. И все эти упражнения выполняются из положения планки. Но планка в статике – это не то, что вам нужно. Мы будем делать все 4 упражнения, которые мы сегодня покажем, именно в динамике, для того, чтобы был больше эффект в плане подтягивания вашей фигуры. И начинаем мы с подъема из нижней планки наверх. Занимаем положение на предплечьях и на выдохе поднимаемся на вытянутые кисти рук. И опускаемся. Старайтесь подниматься и опускаться с разных рук. Держите прямую линию в корпусе. Второе упражнение выполняется из положения на вытянутых руках. Здесь у нас будут работать ноги. Снова встаем в прямую линию, кисти под плечами, делаем шаги ногами в бок. Если вам хочется усложнить задачу, можно попрыгать. И снова переходим к рукам. И опять занимаем положение планки на вытянутых руках. Кисти снова под плечами, корпус в прямую линию. Мы касаемся кистями плеч на выдохе. Старайтесь работать плавно, без рывков. И последнее упражнение мы выполняем из боковой планки. Это значит, что нам надо будет встать в бок, вытянуться в прямую линию, нижняя нога впереди. Вытягиваемся на плечо, не заваливаться, смотрим на большой палец, вытянутой вверх руки и на выдохе делаем скручивание. Старайтесь не заваливать плечо опорной руки. Повторите на обе стороны последнее упражнение. Каждое упражнение можно сделать по 15 раз в 4 подхода. И тогда вам обеспечена и красивый пресс, и сильная спина. Всего хорошего, хорошего дня! Общеукрепляющая, утром ободряющая, если же пока еще гимнастика. Медицинӕмӕ гӕсгӕ хъӕлдзӕг адӕймагӕн йӕ царды бонтӕ сты фылдӕр ӕмӕ медицинӕмӕ гӕсгӕ хъӕлдзӕг адӕймагӕн йӕ туджы лхъывдад, нуӕртты низ ӕмӕ зӕрдӕниз вӕййы къаддӕр. Диссӕгтӕ ӕз ӕй нӕ зыдтон. Уӕдӕ адӕймагӕн циндзинад ахӕм стыр ӕххуыс у. Циндзинадӕн нын стыр ахъаз сты сабитӕ. Ӕмӕ цӕмӕй абон не ппӕт дӕр зӕрдӕрухсӕй нӕ бон арвитӕм, уый тыххӕй бакӕсӕм сабитӕм ӕмӕ сӕ фенӕм, куыд ӕрвитынц уыдон та сӕ райсом, сӕ бон. Бакӕсӕм нӕ чысыл хуртӕм. Бакӕсӕм сӕм. Цы хорз у сабидоны кусджытӕн, ӕрвылбон ахӕм хъӕлдзӕг ран вӕййынц. Фыс, Овен. Абон фыссы йӕхицӕй дарддӕр ныфс макӕмӕй уӕд, йӕ тыхтӕ хъавгӕ хардз кӕнӕд. Рагӕй фӕстӕмӕ дӕр ӕй хатыдтӕ дӕхицӕн иунӕгӕй фылдӕр кӕй ӕнтысы. Фылдӕр рӕстӕг ӕмӕ дӕ тыхтӕ бахъӕудзӕн, фӕлӕ дӕхицӕй райгондӕй баззайдзынӕ. Бинонты цард дӕр дӕ фӕлвардзӕн, кӕм хиуӕттӕ демӕ быцӕу кӕндзысты, кӕм та дӕм дӕ кӕстӕртӕ нӕ хъусдзысты. Гал, телец. Цӕмӕй дӕ разы цы нысан сӕвӕрдтай, уымӕ бахӕццӕ уай, уый тыххӕй дӕ бахъӕудзӕн размӕ бырсын, ӕмӕ дын уӕд тыхгӕнӕг тых нӕ ракӕндзӕн. Цыфӕнды хъуыддаг дӕр дын дӕ зӕрдӕйы уаг хорзырдӕм ивдзӕн. Хорз уыдзӕн дӕ финансон фӕрӕзты хъуыддаг дӕр, дӕхи куы бахизай, уӕд. Ӕрӕмӕ скъолайы куыд ахуыр кодтай математикӕ ӕмӕ ма фӕрӕди нымады рӕстӕджы. Фӕндагыл фӕйнӕрдӕм дӕ хъус дар. Фаззӕттӕ, близнецы. Абон дӕр ӕрмӕст де ввахс адӕмы ххуыс нӕ бахъӕудзӕн, фӕлӕ ма хиуыл хӕцын дӕр. Ма ӕнхъӕлмӕ кӕс, цӕмӕй дын дӕ хъуыддӕгтӕ исчи араза, ӕрӕвнал дӕхуыдтӕг. Дӕхи Хуыцауы бар куы ныууадзис, уӕд хуыздӕр. Нӕ дӕ хъӕуы уазал донӕй душ. Уый бӕсты райсомӕй лидзын райдау, хъармдӕр кӕн дӕ уӕлӕ, ӕддейӕ сӕрдӕн тӕвбонтӕ нал сты, ӕндӕра дӕ уазал бацӕудзӕн. Мыдзбыр, рак. Фаг дын у дӕхицӕн тӕригъӕд кӕнын. Разӕй дӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц стыр хъуыддӕгтӕ. Ахӕм девиз ныффысс ӕмӕ йӕ ӕрцӕуынц дуарыл, цӕмӕй дӕ депресси фӕлидза. Фӕуӕззаудӕр уыдзӕн дӕ финансон уавӕр. Хӕдзарон хъуыддӕгтӕ ноджы сызмӕнтдзысты. Цӕмӕй сын кӕрон скӕна, уый тыххӕй аиуварс кӕн дӕхи ӕмӕ фӕрсырдыгӕй ӕрбакӕс хъуыддагмӕ. Быцӕу ныхасы рӕстӕджы дӕхи бахиз хылтӕй. Домбай, Лев. Дӕхицӕн тӕригъӕд кӕнын ныууадз, афон дын у, цӕмӕй хъайтарӕй равдисай дӕхи. Цыдӕриддӕр дӕ хъуыды уыдис, уыдон дын се ппӕт дӕр бантысдзӕн саразын абон. Де мкусджытӕй дын чидӕр дӕ хорз зӕрдӕйы уагыл бандавдзӕн, фӕлӕ быцӕу ма сис, уӕлдайдӕр кӕд рагӕй кусут иумӕ, уӕд. Ӕхцайы фӕрӕзтӕй дӕм йӕ къух фӕдаргъ кӕндзӕн, бынтон ӕрӕджы кӕимӕ базонгӕ дӕ, ахӕм адӕймаг. Чызг, дева. Чызг, дӕ хъуыддӕгтӕ ныкъкъуылымпы уыдзысты, сӕумӕрайсомӕй сӕм куыннӕ ӕрывналай, уӕд. Цӕмӕй фӕцӕрдӕг уай, уый тыххӕй физикон упражненитӕ скӕн. Дӕ зындзинӕдтыл ма хъуыды кӕн. Дӕумӕ куыд кӕсынц, ахӕм зын не сты. Аныхас кӕн дӕ рагон ӕмбӕлттимӕ, ӕмӕ уӕ ныхасы фӕрцы ӕрцӕудзысты раст скъуыддзаг. Тӕрӕзтӕ, весы. Уӕнгрогӕй ног хъуыдытӕ ӕмӕ фидар кофейӕ райдау дӕ абоны бон ӕмӕ уӕд цыфӕнды хъуыддагӕн дӕр уыдзӕн хорз фӕстиуӕг. Уӕлдай гӕххӕттытӕ ӕмӕ дарӕсӕй цас раздӕр фервӕзай, уас хуыздӕр. Изӕры дӕ уарзон адӕймагимӕ дӕр фембӕлдзынӕ ӕмӕ лӕвар дӕр райсдзынӕ. Иудзырдӕй, абон у дӕ бон, арфӕ дын кӕнӕм. Кӕдздӕм, Скорпион. Абон нӕ хъӕмбун дӕ хъуыдытӕ зилдзысты ӕрӕджы кӕимӕ базонгӕ дӕ, уыцы адӕймаджы алыварс. Растӕй бамбӕрстай, уый хуымӕтӕджы зонгӕдзинад нӕу. Цӕмӕй дӕхи бафӕлварай, уый тыххӕй рӕстӕг айваз, нӕ хъӕуы ӕвиппайд дӕ сусӕг ӕнкъарӕнтӕ ӕргом кӕнын. Изӕры стыр быцӕуы бахаудзынӕ, кӕдӕм дӕ нӕ хъӕуы, уырдӕм куы ацӕуай, уӕд. Фатыхсӕг, стрелец. Абон фатыхсӕгӕн уыдзӕн бирӕ хуыздӕр, цӕмӕй йӕхи бааууон кӕна. Тӕссаг уавӕртӕ уыйас уыдзысты ӕмӕ сӕ дӕ бон нӕу фӕивын. Дӕ куыстытӕй дӕр дын ницы цӕудзӕн, дӕ дзыппы уавӕр дӕр нӕу бӕллиццаг. Иу хорздзинад ма дӕ ис, ӕмӕ дӕ уарзон адӕймагимӕ кӕрӕдзи хорз ӕмбарут. Уый дын зӕгъдзӕн рӕстмӕ ныхас ӕмӕ-иу ӕм дӕ хъус ӕрдар. Фынӕйы размӕ исты чиныг бафӕрс. Сӕгъы сыкъа, козерог. Кӕд ӕмӕ сӕгъы цардмӕ макӕй бауадза ӕввахс, уӕд йӕ зӕрдӕйы уаг дӕр уыдзӕн иттӕг хорз. Ӕддейӕ бакӕсгӕ афтӕ сӕрбӕрзонд зыныс ӕмӕ дӕм йӕ ныфс ничи хӕссы. Диссаджы хорз бон у дӕ ӕввахс адӕмӕн баххуыс кӕнынӕн, ныхасӕй дӕр ӕмӕ хъуыддагӕй дӕр. Мидӕгӕй дӕхи ссӕрибар кӕн ивгъуыдӕй, ма йыл хӕц. Дӕ уарзты истори адарддӕр уыдзӕн нахуыр хорздзинадӕй. Донкалӕг, водолей. Гороскоп ныфсӕвӕры абон дуне хорз хабӕрттӕ, фӕлӕ сӕ зӕрдӕйы ныппӕт ӕввахсдӕр уыдзысты уарзон адӕймагӕй. Уый нӕдӕр дзаума уыдзӕн, нӕдӕр сыгъзӕрин, уыдзӕн сусӕг уарзты ныхас. Хуыздӕр уыдзӕн, цы уарзут, ахӕм митыл уӕхи куы бафтауиккат, кӕнӕ та уӕ, кӕд фӕнды, уӕд искуыдӕм ацӕут. Дӕ зӕрдӕйы алыхуызон ӕхсызгон ӕнкъарӕнтӕ хӕлбурцъ кӕндзысты, уырны дӕ, дӕ бон кӕй суыдзӕн ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр ныффыссын. Кӕф, кӕсӕгтӕ, рыбы. Кӕсӕгтӕ абон афтӕ зынтӕй растдзысты, ӕмӕ сын къофи дӕр нӕ феххуыс уыдзӕн, фӕлӕ куыст ӕнхъӕлмӕ кӕсы ӕмӕ дӕхиуыл схӕц. Бынтондӕр дӕм нӕ цӕуы гӕххӕттытимӕ архайын, фӕлӕ сын изӕрмӕ бафӕлвар кӕрон скӕнын. Ӕхсызгон фембӕлд ӕнхъӕлмӕ кӕсдзӕн, йӕ цардӕмбал чи нӕма ссардта, уыдонмӕ. Дӕ ног зонгӕйӕн дӕ зӕрдӕмӕ цӕуынц йӕ мидбылхудт дӕр, цыргъзонддзинад дӕр, ӕгӕрыстӕмӕй ма йӕ къухамынд дӕр. Ӕмӕ фӕстагмӕ, стъалытӕ дзурынц, цыфӕнды хъуыддаг дӕр райдианы вӕййы бӕллиц. Къамтӕй сын алчидӕр уарзы, уӕлдайдӕр та ныры рӕстӕджы алкӕмӕдӕр и телефонтӕ ӕмӕ ис къамтӕ цастӕ фӕнды, уыйбӕрц. Абон у рагон къамты бон. Уымӕ гӕсгӕ бирӕ бӕстӕты адӕмтӕ ацы бон ацӕуынц музейтӕм, цӕмӕй бакӕсой рагон къамтӕм. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ абон у мысинӕгты бон. Нӕ раздӕры зонгӕты хуызистӕм алчидӕр уарзы кӕсын, фӕлӕ ма нӕ горӕты цӕрджытӕ арӕх ӕмӕ зӕрдиагӕй рымысынц рагон Цхинвал. Нӕ горӕты нӕ бӕстӕйы бирӕтӕм сты рагон хуызисттӕ. Уыдон та сын сты дзурӕг ӕрмӕстдӕр хъарм мысинӕгтыл. Паддзахадон телерадиокомпани Ир-ы эфиры ныр цалдӕр къуырийы дӕргъы цӕуы ног алӕвӕрд «Ностальгия». Проект у Цхинвалы раздӕры Сталиниры цӕрджытыл ӕмӕ уыдон тыххӕй. Цӕрджыты хъуыдыйы сног вӕнд ивгъуыд дугыл мысинӕгтӕ, цардӕрцӕугӕ хицӕн цаутӕ ӕмӕ историтӕ, кӕцыты радзурынц Сталиниры Цхинвалы цӕрджытӕ зӕрдӕмӕ бахъарынц арф. Уыдон сывзарын кӕнынц ӕхсызгон мысинӕгтӕ, кӕнӕ та ӕрымысынц уӕды рӕстӕг. Горӕтмӕ афтӕ стыр куыннӕ уыд, куынӕ уыд сабыр цард ӕмӕ советон дуджы Цхинвал иуыл сабырдӕр горӕтыл нымад куыд цыд. Алӕвӕрды уадзӕг у паддзахадон телерадиокомпани Иры уацхӕссӕг Гӕззаты Ленӕ. Фӕлӕ уый сфӕнд кодта йӕхи ӕндӕр ног амплуайы бафӕлварын. Ленӕ сымбӕлд нӕ горӕты иуыл зынгонддӕр адӕймӕгтимӕ, спортсментимӕ, артисттимӕ, дохтыртимӕ, нывгӕнджытимӕ, ахуыргӕнджытимӕ, музыканттимӕ. Цхинвал йӕ бирӕӕнусон историйы бавзӕрста бирӕ трагикон цаутӕ. Уый ӕрмӕст горӕт нӕу, фӕлӕ ма йӕ цӕрджытӕн райгуырӕн къуым дӕр, кӕцымӕ рыздӕхын адӕймаджы фӕфӕнды ногӕй ӕмӕ ногӕй. Сталиниры Цхинвалы цӕрджытӕн сӕ горӕтмӕ ис сӕрмагонд ахаст, уарзынц ӕй ныййарӕджы уарзтӕй ӕмӕ ӕхцонӕн ӕрымысынц уый сӕ мысинӕгты. Что было интересно вот в этой жизни, мы был шикарный парк был тогда. Вообще бесподобный был парк. Мы ходили в этот парк под духовой оркестр. Играла музыка, мы танцевали. Там знакомились мальчики и девочки. И был у нас кинотеатр, он одновременно был и кинотеатр, и клубы. В общем, это был, так сказать, объединяющий население пункт. Сымахмӕ дӕр нӕ зынаргъ телемӕкӕсджытӕ кӕд уӕ хӕдзарон архивы ис Цхинвалы хицӕн азты нывтӕ, уӕд уӕ бон у ӕмӕ сӕ ӕрбахӕссат нӕ телеуынынадмӕ алӕвӕрд ностальгиямӕ. Мах сын радзурдзыстӕм сӕ историйы тыххӕй, равдисдзыстӕм сӕ эфиры ӕмӕ сӕ фӕстӕмӕ аздахдзыстӕм. Цоциты Фатимӕ, Тъехты Диана, паддзахадон телерадиокомпани Ир. Ноджыдӕр ма уын дзурӕм райсом хорз ӕмӕ уын тӕккӕ Гри зӕгъдзӕн, нӕ студимӕ чи фӕуазӕг ис, уый. Нӕ студимӕ та фӕуазӕг ис нӕ телеуынады кусӕг Гӕззаты Лена, кӕцыйӕн ис сӕрмагонд алӕвӕрд ӕмӕ уый та хуыйны ностальги ӕмӕ уый тыххӕй ӕрдзурдзыстӕм, куыд рымысыдис ацы алӕвӕрд, цы дзы хъавы зӕгъынмӕ ӕмӕ цӕуыл цӕуы. Дӕ райсом хорз, Лена. Райсом хорз. Дӕ алӕвӕрд куы нын ракӕн, фыццаджыдӕр нӕ фӕнды базонын, цӕуыл цӕуы. Передача «Ностальгия» у бынӕттон Цхинвалы сӕрджытыл, ома сталинирецтыл. Уый тыххӕй ма 1934 азы Цхинвалыл сӕвӕрдтой Сталинир. Ӕмӕ уӕд чи сардис горӕты ӕмӕ уыцы азӕй фӕстӕмӕ чи райгуырдис, уыдон сӕхи хуыдтой сталинирецтӕ. Тынг цымыдисон адӕм сты. Ӕмӕ мӕн фӕндыдис, цӕмӕй ныры фӕсивӕд, ныры фӕлтӕр базоной, раздӕр нӕ горӕт сахӕм уыдис, цы хуызӕн адӕмджы сӕрдис ӕмӕ цӕмӕй райдыдта нӕ истори, нӕ горӕты историмӕ, дарддӕр дӕр нӕ республикӕйы. Цы зындзинӕдтимӕ сӕмбӕлыс дӕ алӕвӕрд цӕттӕгӕнгӕйӕ? Зӕгъӕн ис, ӕмӕ зындзинӕдтимӕ нӕ сӕмбӕлын, уый тыххӕй ӕмӕ уӕды поколенийы адӕм зӕрдӕрайгӕ ӕмӕ ӕнцонӕй цӕуынц ныхасмӕ, ӕнцонӕй дзурынц сӕ мысинӕгтӕ ӕмӕ мын семӕ ӕнцон у кусын. Дӕ алӕвӕрды цы ӕрмӕджытӕй пайда кӕныс нывтӕй ӕви видеотӕй? Малӕвӕрдмӕ ӕрбахӕссынц. Цӕмӕ дӕ фӕрсын хатыр бакӕн, ӕмӕ уӕды рӕстӕджы видеоӕддӕр бынтон афтӕ арӕх нӕ уыдис ӕмӕ уый тыххӕй у мӕ фарст. Малӕвӕрдмӕ ма сюжеты хъайтартӕ ӕрбахӕссынц семӕ нывтӕ ӕмӕ уыцы нывтӕм гӕсгӕ саразӕм нӕ передачӕ. Нӕхимӕ дӕр ис архивон кадртӕ, кӕд уынӕй пайда кӕнӕм, фӕлӕ уӕддӕр цымыдисондӕр передачӕ расӕм байдауы. Хъайтар йӕхӕдӕг йӕхи нывтӕ ӕмӕ горӕты нывтӕ куы рбахӕссы ӕмӕ мӕ сыл куы ӕрзурын байдав, вот уым цыдӕр уынгыл конкретно кӕм сардис, йӕ хӕдзарыл, йе мбӕлттыл мӕ сӕ нывтимӕ. Мӕ ныр афтӕ уыдис ӕмӕ уыцы нывты цыдӕр цымыдисон цау рабӕрӕг и, йе та ссардтай нывмӕ гӕсгӕ куыддӕр виппайды нахуыр цыдӕр рауадис ссардтай. Уыдис мын ахӕм шоу ӕмӕ бацыдтӕн исынмӕ мӕ сюжетӕн хъайтары. Ӕмӕ ныхас-ныхас куыд вӕййын байдавта дарддӕр ӕмӕ йӕ бинойнаг райдыдта дзурын йӕхи истори. Ӕмӕ афтӕ цымыдисон уыдис, ӕмӕ фыццаг уал уый райдыдта мисын, уый райдыдта дзурын, кӕм сардис, сӕ хӕдзар, сӕ алыварс ну, адӕмы тыххӕй чи сардис. Ӕмӕ передача ноджы цымыдисондӕр уый тыххӕй рацыдис. Хъайтаризммӕ, кӕцы уый размӕ бацӕттӕ кодтой дӕхи, бацыдтӕ исынмӕ ӕмӕ уым та йӕ бинойнаг разындис хъайтар. Цымыдисондӕр ӕмӕ Цымыдисондӕр ӕмӕ уый ссис дӕ алӕвӕрд хъайтар. Дӕ алӕвӕрд къуыри цал хатты вӕййы? Цал сахатыл? Ма лӕвӕрд цӕуы къуыри иу хатт, къуырисӕры фараст сахатыл. Изӕры фараст сахатыл. Развӕлгъау сисӕм нӕ алӕвӕрд. Ме стӕй смонтаж кӕнӕм, ме радӕттӕм. Мӕнӕн дӕ алӕвӕрды номы тыххӕй ис фарст, дӕн хуыйны ностальгия, нӕ? Мӕ йӕ апп та у сталинирецтӕ. Мӕ кӕйдӕр загъдау, ностальгия нӕ республикӕйы бирӕ кӕмӕндӕр и, хъӕуты, зӕгъӕм, кӕм ис цымыдисон историтӕ. Дӕ плӕнтты нӕй, цӕмӕй дӕ алӕвӕрд фӕарӕхдӕр кӕнай ӕмӕ сталинирецтӕй ма ахизай, зӕгъӕм, хъӕутырдӕм дӕр, цӕмӕй уыдон дӕр сӕ раздӕр ӕмӕ цинӕгтӕ, сӕ ностальгиятӕ дзурой. Мӕ хъуыдыйы уыдис уый дӕр. Нырма у фыццаг этап ностальгия, уымӕ Сталиниры тыххӕй дарддӕр уыдис Цхинвал ӕмӕ йӕ алыварс цы хъӕутӕ уыдис, уыдон тыххӕй дӕр дарддӕр дӕр исдзыстӕм ӕрмӕджытӕ. Ӕвӕццӕгӕн мӕм тагъд хъӕутӕм дӕр фӕуазӕг уыдзӕнис Гӕззаты Ленӕйы алӕвӕрд ностальгияимӕ ӕмӕ-иу ӕм куы ӕрбацӕуы, уӕд-иу ын ма бахӕлӕг кӕнут уӕ мысинӕгтӕ ӕмӕ йын сӕ иууылдӕр радзурут, цӕмӕй сараза цымыдисон ӕрмӕг. Лена, ахӕм фарст мӕм ис, зӕгъӕм, долӕвӕрд исты загътай азтӕ, нӕ сӕрмагонд азтӕ, кӕцы уымӕ горӕт Сталинир куы хуындис, ууыл цӕуы дӕ алӕвӕрд. Афтӕ раст ӕмбарын? Мӕ хъуыды уыдис райдауӕн Сталинирӕй, уымӕн ӕмӕ мӕнӕн бирӕ цымыдисон историтӕ радзырд ӕрцыдис мӕ ныййарджытӕй, ӕмӕ мӕ тынг фӕндыдис базонын, иннӕтӕ та йӕм цы цӕстӕнгасӕй кастысты, куыд сӕм касти Сталинир цахӕм уыдис. Нӕ знаг телекӕсджытӕ махмӕ куыд зонӕм, афтӕмӕй Лена ма кусы корреспондентӕй, ног хабӕртты корреспондентӕй, ӕмӕ уым та иронау фӕрсын байдав, иронау дзуры, ӕмӕ йӕхӕдӕг дӕр ӕнӕбамбӕрст афтӕ ахызтис литературон дзырдмӕ, ныхасмӕ, ӕмӕ йыл куыддӕр уый цымӕ тынгдӕр фидауы, мӕнмӕ афтӕ кӕсы. Ӕмӕ мӕм фарст ис, цы дын зындӕр у? Афтӕ схонӕм, сӕрмагонд алӕвӕрд аразын ностальгия ӕви репортажтӕ исын хабӕрттӕм? Зындӕр? Зындӕр ӕви цымыдисондӕр? Нӕ, цымыдисондӕр. Хицӕн кӕнынц истӕмӕй? Хицӕн кӕнынц, фӕлӕ дыууӕ дӕр сты тынг цымыдисон, уымӕн ӕмӕ корреспондентӕй кусын уыд мӕ рагон бӕллиц ӕмӕ ностальгия та исын мӕ удӕхцондзинадӕн. Уый тыххӕй мӕ раздӕры поколенийы адӕмимӕ мӕнӕн тынг ӕнцон у кусын, уарзын семӕ кусын. Алӕвӕрды ностальгия уидте ӕмӕ дын исты алӕвӕрдтӕм цӕттӕ кӕныс? Нӕй. Нӕ зӕрдӕлекӕстӕ кӕд искӕмӕ ис зӕгъинӕгтӕ Гӕззаты Ленӕйы алӕвӕрд «Ностальгия-йы», уӕд уӕ курӕг стӕм, цӕмӕй ӕрбацӕуат нӕ телеуынадмӕ ӕмӕ уӕ хъуыдытӕ йын радзурат, уӕ историтӕ йын радзурат. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ тынг бирӕ цымыдисон историтӕ вӕййы нӕ алыварс ис, ӕмӕ сӕ ма бахӕлӕг кӕнут, цӕмӕй сӕ радзурат Гӕззаты Ленӕйӕн. Ӕмӕ сӕ уый та сараздзӕнис рӕсугъд алӕвӕрд, цымыдисон алӕвӕрд, ӕмӕ йӕм иумӕ бакӕсдзыстӕм алы къуырисӕр изӕры фараст сахатыл. Лена, стыр бузныг, кӕй нӕм ӕрбацыдтӕ, кӕй нӕ бахӕлӕг кодтай. Тынг цымыдисон радзырдтай дӕ хабӕрттӕ иууылдӕр, дӕ алӕвӕрд тыххӕй дӕр. Ӕмӕ йын бузныг зӕгъӕм, кӕй зӕгъын. Бузныг, мамайы хо зӕгъӕм, дӕ райсом хорз, Ирыстон. Дӕ райсом хорз, Ирыстон. Здравствуйте, с вами передача «Интерьерные штучки» Наталья Джуева. Сегодня мы с вами будем делать интересную поделку из фетра. Часто на детских праздниках мы ставим газировку в бутылках на стол, что не очень красиво, согласитесь. Поэтому мы с вами сегодня будем шить камуфляжное одеяние для бутылки. Для этого мы с вами берем фетр. Вот один кусочек фетра нам понадобится для того, чтобы обвести дно. Делаем чуть-чуть шире, чтобы наша бутылочка могла заскочить потом в это одеяние, в этот камуфляж. Можно делать, конечно же, уже в честь какого-то праздника определенного цвета. Так, это дно мы вырезаем. Кстати, стеклодувы – это очень древняя профессия. И самая красивая ваза древняя так и не нашла своего покупателя. Когда она была выставлена на продажу, ее цена оказалась такой огромной, что даже не смогли найти покупателя. Ну а мы сейчас в современном мире, конечно, используем в основном пластик. Хотя я тоже считаю, что это неправильно. Стекло очень красиво. Дальше мы берем целый кусок фетра и мы с вами делаем ей вот такую одежду. Мы немножечко смотрим, приравниваем, чтобы она у нас не выскакивала. Ага, вот так вот. И сейчас мы приклеим ей вот эту стеночку. Так, для этого мы используем клей. Можно же, конечно же, и пришить. Ну, одно мы с вами пришьем вот таким вот образом. Для этого мы берем иголку с ниткой и пришиваем дно на нашу камуфляжную одежду. Вот достоверно известно, что первая археологическая мастерская, она была найдена на территории Египта и датируется, только представьте себе, 14 веком до нашей эры. Это просто даже страшно представить, какая это цифра. Ну тогда, правда, стекло делалось совершенно не таким способом, как сейчас. Раньше это была металлическая трубка, вокруг которой из кварцевой пасты уже формировалась бутылка. Бутылки формировались тоже не такие, какими мы пользуемся сейчас, а в виде, допустим, овощей, фруктов или человеческого тела. Вот такие интересные бутылочки. Ну и лишь в первом веке до нашей эры уже в Финикии была придумана стеклодувная трубка. Что, конечно же, упростило процесс приготовления стекла. Ну и вплоть до начала 20 века стеклодувы работали вот таким образом. Представьте, до начала 20 века все бутылки изготовлялись вручную. И только лишь в 1800, по-моему, 90 году Оуэн придумал машину, которая могла выдувать до 40 бутылок в минуту. Ну, ассоциация стеклодувов, конечно, сполошилась и выкупили у Оуэна патент на эту машину, чтобы не распространилась она, и выкупили за баснословную сумму, за 12 миллионов немецких марок. Но это, конечно, помогло мало, и все равно автоматика победила. Так, самая большая винная бутылка вмещает в себя 3000 литров вина и имеет высоту 4 метра. Вот какой тоже интересный факт. Ну и мировой рекорд по откупориванию винных бутылок принадлежит Алену Делоту, который в присутствии представителей книги рекордов Гиннесса за 73 секунды откупорил 17 бутылок с вином. Так что этот рекорд еще не побит, тут самое время тренироваться. Так, давайте померяем. Оп! Осталось только сделать красивую завязку, сделать какие-либо украшения. Так, у нас клей закончился. И у нас будет с вами все красиво. И на столе у нас будут стоять не однотипные бутылочки, а красивые, различно украшенные декором. Вот какая красота! Вот здесь мы сделаем красивую завязочку. И вот какая прелесть у нас будет стоять на детском столе. Это все, что мы успели показать и рассказать вам сегодня. С вами были интерьерные штучки и Наталья Аджоева. До новых встреч! Мах дарддӕр кӕнӕм нӕ алӕвӕрд Дӕ райсом хорз, Ирыстон. Паддзахадон телерадиокомпани Ир-ы райдайдзӕнис проект Кафт. Приз та у 100 000 сомы. Куыд фехъуыстам, афтӕмӕй проект уыдзӕнис тынг цымыдисон, уыдзӕн дзы алы хуызы кары адӕм, профессионал ӕви нӕу профессионал, уӕлдай нӕу, сӕйрагдӕр бацу ӕмӕ дӕ арӕхстдзинад равдис. Базонгӕ нӕ проектимӕ. Паддзахадон телерадиокомпани Ир-ы эфиры райдыдта ног телевизион проект Кафт. Телешоуы организаторты сӕйраг нысан у курдиатджын фӕсивӕды рабӕрӕг кӕнын ӕмӕ ацы проекты хуызы ирон культурӕ, ирон кафт рапарахат кӕнын. Сабат ӕмӕ хуыцаубоны дыккӕгӕм ӕмӕ ӕртыккӕгӕм ноябры уагъд ӕрцыд проектӕн йӕ фыццаг этап. Хореографтӕ равзӕрстой иуыл тыхджындӕр хайадисджыты, ӕмӕ уый фӕстӕ жюрийы уӕнгтӕ загътой, дарддӕр проектмӕ чи бахаудта ӕмӕ сӕ тыхтӕ чи ӕвзардзӕн, уыдоны нӕмттӕ. Телепроекты жюрийы уӕнгтӕ сты профессионалон кафджытӕ, телекӕсджытӕ уыдонимӕ базонгӕ уыдзысты тагъд рӕстӕджы. Ӕвзарӕн этапы чи ахызт, уыцы конкурсанттимӕ дыууӕ мӕй дӕргъы кусдзысты профессионалон хореографтӕ ӕмӕ алы этап дӕр уыдзӕн цымыдисон. Уымӕн ӕмӕ кафджытӕн лӕвӕрд цӕудзӕн сӕрмагонд темӕ, ӕмӕ уыдон сӕ хореографтимӕ хъуамӕ афтӕ бацӕттӕ кӕной сӕхи ӕмӕ дисы ныппарой жюрийы уӕнгты ӕмӕ телекӕсджыты дӕр. Финалмӕ та бахаудзӕн ӕрмӕстдӕр ӕртӕ хайадисӕджы. Уыдоны хсӕн уӕлахиздзауы СМС-хъӕлӕсӕппӕрстӕй равзардзысты телемӕкӕсджытӕ. Ӕвзарӕн туры хайадисынмӕ ӕрбацыд 100 адӕймагӕй фылдӕр, уыдонӕй равзӕрстой фӕндзай ӕртӕйы. Проекты организатортӕ куыд банысан кодтой, афтӕмӕй ма ратдзысты иу сӕрмагонд приз конкурсы иуыл ирддӕр фӕд чи ныууагъта, уыцы кафӕгӕн. Телешоу фӕуыдзӕн ног азы хӕдразмӕ стыр гала-концерттӕй. Уым раргом уыдзӕн хуыздӕр кафӕджы ӕмӕ сӕйраг приз 100 000 сомы хицауы ном. Цоциты Фатима, Тъехты Диана, паддзахадон телерадиокомпани Ир. Давид, мах дӕм фӕдзырдтам, уымӕн ӕмӕ йӕ зонын, мӕ дӕ хъуыдытӕ сты тынг цымыдисон. Ӕмӕ дӕм фарст хъуамӕ радтон, дӕумӕ гӕсгӕ ирон нӕлгоймаг цахӕм хъуамӕ у? Дзӕбӕх. Ноджы ма? Хорз. Дзӕбӕхмӕ хорз иу ныхас нӕ ӕндӕр ныхас дӕр зӕгъ. Дӕумӕ гӕсгӕ мӕнӕ фӕдзурынц, ирон адӕймаг хъуамӕ уа кадджын, ӕгъдауджын, хъуамӕ йӕ бӕстӕйы уарза. Ды та куыд уыныс ирон адӕймагы? Тынг, тынг. Тынгӕй уыныс? Мӕ ирон сылгоймаг та? Уый дӕр тынг. Ӕгъдауджын хъуамӕ уа ӕви не гъдауджын? Ӕгъдауджын. Кадджын ӕви нӕ кадӕй? Кадӕй. Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕй цы зоныс? Лӕгау. Хелен, Къоста уыцы ӕмдзӕвгӕ ныффыста, мӕ дӕумӕ гӕсгӕ бӕззы уыцы ӕмдзӕвгӕ? Уый. Цӕмӕй бӕззы Къостайы ӕмдзӕвгӕ? Уый тыххӕй дзӕбӕх у, хорз у сывӕллӕттӕн. Сывӕллӕттӕн сӕ сӕрыстӕ усы стихотворенитӕ. Ӕмдзӕвгӕтӕ. Кӕцы ӕмдзӕвгӕ уарзыс ӕппӕты хуыздӕр Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕй? Гино. Мӕн та дзырд цӕуыл цӕуы, Зӕйнӕзын? Гӕды хуыссы. Йӕхи къорм кӕны ӕмӕ стихотвори ӕмӕ ӕмдзӕвгӕтӕ дзуры. Гӕды уый нӕ дзургӕ кӕны? Цы ӕмдзӕвгӕ ма йын зоныс Къостайӕн? Лӕгау. Уым та дзырд цӕуыл цӕуы? Бамбарын мын ӕй кӕ, Зӕйнӕ дзуры. Сывӕллон фӕцӕй йӕхи ӕхсы, скъоламӕ фӕцӕуы. Тынг хорз, тынг хорз дӕ хъуыдытӕ тынг цымыдисон сты. Ӕрӕджы ахӕм ныхас уыдис, ома Путин загъта афтӕ, ома хъуамӕ, дам, Ирыстоны Уӕрӕсемӕ баиу кӕнон. Дӕумӕ куыд кӕсы? Мӕнмӕ? Мӕнмӕ кӕсы, что стыр баиу кӕнджын. Цӕмӕннӕ? А уже иу. Иу нырмӕ ма мӕ цӕмӕн иу кӕнын, Мӕнӕ фӕстӕмӕ куы раиу кӕна? Нӕ рауайджыни. Цӕмӕннӕ? Уый тыххӕй охозан артиллерия нӕй. Артиллерия чи хъӕуы, цӕмӕй нӕ раиу кӕна, нӕ? Мӕ кӕй баиу кодта? Мах мӕ зӕрдӕ. Куыд фӕзӕгъынц, саби дам цы зӕгъа, уый дам раст вӕййы. Бузныг! Нӕ телекӕстӕн цы зӕгъис? Хорз ут ӕмӕ цӕрут тынг. Доброе утро, мое счастье, как я скучаю по тебе, как я скучаю. Музыку включаю, она не помогает. Летние дни мрачными стали, у меня в плейлисте только Энди Мияги. Доброе утро, мое счастье, как я скучаю по тебе, как я скучаю. Музыку включаю, она не помогает. Летние дни мрачными стали, у меня в плейлисте только Энди Мияги. Ты мое горе, анестетик от боли. Ты хотя бы там улыбнись мне, что ли. Па-па-ра-па-па-па. Доброе утро, мое счастье, я скучаю по тебе, так я скучаю. Музыку включаю, она не помогает. Летние дни мрачными стали. Музыку включаю, она не помогает. Летние дни мрачными стали. У меня в плейлисте только Энди Мияги. У меня в плейлисте. Дӕ райсом хорз, нӕ уарзон Ирыстон! Уалзӕгон нӕ уыдтӕн, ахӕстоны бадтӕн. Давӕг ӕз нӕ уыдтӕн, тадтӕн ӕмӕ тадтӕн. Дидинджытӕ чидӕр рудзынгӕй ӕрбахста, загъта ӕмӕ сизӕр. Дидинджытӕ ахсгӕ фиалӕты бастӕй рудзынгыл ӕрчахстон, зӕрдӕ феуӕгъд мастӕй, дидинджыты уарзтон. Уалзӕгон нӕ уыдтӕн, ахӕстоны бадтӕн. Давӕг ӕз нӕ уыдтӕн, тадтӕн ӕмӕ тадтӕн. Дидинджытӕ чидӕр рудзынгӕй ӕрбахста, загъта ӕмӕ сизӕр. Дидинджытӕ ахсгӕ фиалӕты бастӕй рудзынгыл ӕрчахстон, зӕрдӕ февӕрд мастӕй, дидинджытӕ уарзтон. Уалзӕгон нӕ уыдтӕн, ахӕстоны бадтӕн. Давӕг ӕз нӕ уыдтӕн, тадтӕн ӕмӕ тадтӕн. Уӕ зӕрдӕтӕ кӕддӕриддӕр уалзӕгау хъарм ӕмӕ райдзаст уӕд. Дӕ райсом хорз, Ирыстон! Уӕдӕ уал абон ахӕм хорз хабӕрттимӕ фӕуӕм нӕ эфир. Ӕмӕ та фембӕлдзыстӕм райсом.